Bɣiɣ s-nini tanemmirt almi nettaf tawwurt ar Sidi Ṛebbi. S-nini tanemmirt almi yessettḥessis di tẓallit-nneɣ. S-nini tanemmirt almi yewjed ar ass-a i wakken ad ibarek, i wakken ass-a ad yefteḥ tiwwura, i wakken ad yessewseɛ ɣef warraw-is d yessi-s, s yisem n Lmasiḥ-ines. Sidi Ṛebbi, ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ, a Baba Ṛebbi, fell-ak ay nettkel, s yisem-ik ay nendeh. Sidi Ṛebbi, ma yella nella da, d lemzeyya sɣur-k, mačči d lḥaǧa nniḍen. Sidi Ṛebbi, mačči d nekkni i yextaren iman-nneɣ, a Sidi, ad nettekki yid-k, lameɛna d kečč, a Sidi Ṛebbi, i yextaren yal yiwen d yal yiwen deg-neɣ. S kečč, a Sidi Ṛebbi, i ɣ-d-iluɛan s yismawen-nneɣ. Sidi Ṛebbi, nniḍ-aɣ-d d kečč i ɣ-d-ixtaren, d nekk i ken-id-ixtaren, mačči d kunwi. D nekk i ken-ibeggsen, i wakken ad truḥem, ad d-tawim lfakya, lfakya ara idumen, i wakken ma yella tḍelbem lḥaǧa i Umeɣlal Sidi Ṛebbi, ad wen-t-id-yefk. Sidi Ṛebbi, ad k-iniɣ tanemmirt almi d kečč i d-ittǧawaben. Nebɣa ad nqerreb taṣebḥit-agi seg wul yeṣfan. Am i d-iqqar wawal-nnek, ay Ameɣlal, d iseɛdiyen wid umi yeṣfa wul, axaṭer ad walin Ameɣlal Sidi Ṛebbi. Ad k-iniɣ tanemmirt. Ad k-iniɣ tanemmirt. Ad k-iniɣ tanemmirt. Ma yella nɣer taṣeddart-agi di Linǧil n Yuḥenna, inna-k d iseɛdiyen wid umi yeṣfa wul, axaṭer ad walin Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ad ken-id-sseqsiɣ, ma yella wi iwalan tura, akka skud mazal di lqaɛa-agi, Sidi Ṛebbi face à face? Ulac. Ak, ak, teqqareḍ ara belli twalaḍ. Akka, s liman. Ma teẓram s wacu nettwali? Nettwali s ṛṛeḥma-ines ar lǧiha-nneɣ. Nettwali s lǧawab i d-ittǧawab i tẓalliyin-nneɣ. Ma yella teẓẓalleḍ Umeɣlal Sidi Ṛebbi, ad k-d-yerr am akken twalaḍ. Nek d iseɛdiyen n wid umi yeṣfa wul. Zeddigit, u mazal Sidi Ṛebbi ad ɣ-yessizdeg kter u kter.